Zoo na, hnub no ces yog lub 12 hli vas thib 3 na yom. Ces nyob rau ntawm peb lub zos no ces peb kuj tau tuaj nkaug tshuaj na yom. Tsis hais cov nkaug koob thib ib los yog koob thib ob ces kuj tuaj nkaug lawm na. Xam lam ib yam li kuv ces kuv kuj nkaug mus lawm koob thib ib lawm thiab na. Ces hnub no kuv tuaj nkaug koob thib ob na. Peb nyob rau xam lam lub nroog Yees Xais npab Phu Xais na yom. Ces hnub no cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws lawv kuj tuaj tos nkaug tshuaj na. Ces tam sim no cov nais maum nyob rau sab pub tod na los tseem npaj rooj thiab tsis tas li ko los tseem hnav cev khaub ncaws thim thaiv tus kab mob COVID no na. Ces npaj mus lawm na. Coob tshaj plaws li na. Cov 15 xyoo txog 70 xyoo na. Tab sis raws li xab phaj yus saib no mas ntshe cov xya yim caum xyoo yuav tsis tau muaj. Tuaj coob tshaj plaws na, hnub no los huab cua zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Tuaj tos nkaug tshuaj na. Ntawm peb lub nroog no ces yom, yav tag dhau los kuj tsis muaj na, tab sis no kuj muaj kuj tiv coob kawg nkaus li thiab ces tsoom nom tsoom tswv lawv cov nais maum lawv kuj tsis tso siab thiab na, ces peb lub zos lawv thiaj tau tuaj nkaug tshuaj kiag hauv peb lub zos na, ces hnub no peb thiaj tau tuaj nkaug tshuaj na. Cov nkaug koob ib lawm los muaj na, cov tuaj toj koob ob los muaj. Tsaus ntuj kub tshaj plaws li na, huab cua mas zoo nkauj thiab saum ntuj mas ntsuab xiab xwb na, tsis muaj ib koog. Huab yuav sib txuam li lauj, hnub no mas ntuj zoo nkauj tiag tiag li lauj. Neb tsis tuaj npaum no lawv twb kam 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 ib hnub, hnub no npaum no ntshe xyov tag kis ib hnub ntxiv thiab. Ntawm no peb lub zos na, cov coob coob ntawm no ces lawv tuaj tos nkaug tshuaj nkaus xwb na. Rau qhov hais tias leej twg los ntshai tus kab mob no na yom, ces lawv thiaj tau yuav tuaj nkaug tshuaj. Ces ua li puas tas kuv hais ntawd na, xam lab kuv ces kuv kuj nkaug mus lawm koob thib ib ces tam sim no kuv tuaj toj koob thib ob na. Tuaj toj koob thib ob. Es leej twg tsis tau nkaug no los mus nkaug na, kuj tsis txaus ntshai thiab os. Tsis mob li thiab na. Coj nej los ntsib sawv daws li no.